Hello viewers aro moi la subscribers khan, once again apna khan sob ke moi laga channel aro etu notun update kura video ko welcome kura janai di ase. Aji bi moikhan sob pra janibole latest Nagamese khobor loi kena ahi ase. First te news headline eneka ase. Nagaland State Government pra Assam Rifles modot loi kena Manipur te phasi kena thaka Naga manu khan duita wala evacuation operation pra rescue kuribole ase. Official sources hisab te etia bi 650 Naga civilians khan Manipur te ase. Etu khan tu hoile by Monday rescue kuribole kotha koise. Etu nimite over 20 vehicles, including 15 NST aro Assam Rifles and Nagaland Police security escorts vehicle khan Monday din te Imphal te jaise koi kena official sources pra koise. Rescue kuri dia Naga civilians khan tu aji Tuesday din te state capital city Kohima pongchibole koise. Etu evacuation operation under the code name Operation Kohima Calling, second batch evacuation operation tu hoile Commandant 1st Assam Rifle Colonel Umesh Sati pra lead kuri kena ja khobor janai di ase. Dimapur City Clock Tower, K Mahal aro Notun Bosti area te thaka food cart vendors khan pra Monday din te Deputy Commissioner Dimapur ke tai khan laga stall tu same location te reopen kuribole nimite administration aro Dimapur Municipal Council khan pra allowed kuribole nimite memorandum submit kurise. Ekjon vendor pra Nagaland Post te koise ki concerned authorities khan pra tai khan laga kam tu same jaga te hi kuribole allowed kurile bhal. Kile koile relocation nimite district administration pra suggest kura supermarket jaga tu hoile bishi dur hoise koi kena koise. Etu pra City Clock Tower, K Mahal aro Notun Bosti area te thaka food vendors khan pra tai khan laga kam same jaga te hi kuribole nimite DC ke appeal kura janai di ase. Nagaland on Monday din te charta notun COVID-19 positive cases record kurise. Etu charta cases bi Kohima pra report kurise koise. India te Monday din te 1839 notun COVID-19 positive cases khan paise aro death toll tu 5,31,692 hoise koi kena pa khobor janai di ase. Manipur te hua bia situation nimite Deputy Commissioner Mon pra office te control room constitute kurise. Etu tu hoile Mon district laga manu khan Manipur te phasi kena thaka khan nimite evacuation measures facilitate kuribole nimite constitute kurise koi kena khobor paise. By chance pra Mon district laga manu khan, niju ghor manu khan Manipur te phasi kena ase koile, screen te dekhai dia officials khan number ke call up kuri kena consult kuribole janai di ase. Joakali Union Home Minister Amit Shah pra Manipur High Court order te Meitei community khan ke ST status grant kuribole koa opor te stakeholders khan logote discussion thakibo koi kena Amit Shah pra koise. Union Home Minister pra etu discussion thakibo nimite kun bi bhoi nokuribole koise. Kile koile Manipur Myanmar boundary te insurgent groups khan aha sabole security forces khan deployed kuribo aro stakeholders khan logote discussion tu thakibo koi kena koise. Manipur State Security Advisor Kuldeep Singh pra janai dia hisab te army or security relief camp te 35,000 manu khan thakise. Etu pra 20,000 manu khan tu niju niju ghor te bhal pra pongchai dia koise. Aro remaining 15,000 nisna manu khan tu etia bi relief camp te ase koi kena koise. Timing hisab te curfew tu bishi Manipur jaga te relax kurise aro 24 hours majo te eku incident hua report pa nai. Aro mob khan pra chu kura weapons tu 215 wapas anise koi kena Kuldeep Singh, Manipur State Security Advisor pra koa khobor janai di ase. Pusung Sunday din te Kerala te 7 PM nisna te tourist laga boat or jahaz capsize incident te 22 jon murise koise. District officials khan report hisab te etu laga jahaz te manu tu 30 opor te thakise koise. 22 jon tu etu laga hadsa te murise, 10 jon tu rescue kurise, aro paanch jon tu hoile swim kuri kena niju life save kuribole para khobor janai di ase. Aji laga Nagamese khobor eman te seize kuri ase. Thank you everyone for watching my video. See you on my next video.